Ataa Fofie. Obaana mɔ, interlace oha mi oo. Like, nii nɛɛ, like, short, ni ka mi. Ɛhɛɛ, like, mɔ, he ni belt lɛ yɔɔ. Hey. Ewie biɛ kɛ tsɔ wɔbashɛ Ashinte blohuŋ lɛ mli. Kɛ wɔshɛ jɛmɛ, maŋ nɔ fɛɛ nɔ ni baa nɔ ji, ebaaka kita, ni abaasha lɛ kita hu. Nɔ ni ewo lɛ bɛ, asaa he kɛjɛ gɔŋ nɔ. Kɛ gbɛ tɔ nɛ, Osu Ashinte blohuŋ lɛ mli ji he ni wɔshɛ. Ni yɛ wɔsɛɛ, Nii We. Ni etsɛŋ tsɔ, bɛ mɔ ni Battle nɛɛ, ebaaka kita. Nice shot. Agoo! Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ. Niimɛi a-Hɔɔ. Nii Shipi Agbo. Abobonua. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛ bo miishã kita. Yao. Kã lɛ kita. Miikã bo kita. Ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ, ni oba, ni obafata onyɛmimɛi ahe. Amɛbua omasɛi. Ni obawa, ni nibii fɛɛ ni etɔtɔ yɛ Osu lɛ, Ashante tuuntu lɛ, owa, ni ajaje. Kɛ ole lɛ, manyɛ makai bo eko, kɛ ohiɛ kpa nɔ. Akɛ Ashante lɛ, wɔji Osu lɛ. Ashante lɛ ji Osu lɛ. Bo ole nibii ni yaa nɔ. Bo ole nibii ni yaa nɔ. Kɛ nibii ni etee nɔ. Kɛ nibii ni wɔhiɛ mli bianɛ tɔɔ nɛɛ. Akɛ bo, Nii Shipi Abobonua, owo ebii lɛ ŋkɔ obafata amɛ. Nɔyaa ni sa ni afee yɛ Osu. Nɔyaa kɛ nibii ni sa ni afee yɛ Osu ni afee. Mɛni hewɔ? Bei. Mɛni hewɔ? Bei. Eha Osu lɛ fɛɛ ekpe sɛɛ. Miitao ni obawa asafobii lɛ koni akɛsaa amɛhe. Gbɛjianɔtoo ni sa ni ato yɛ Osu. Wɔ municipality. Ajɛ la. Ni afee. Kɛ tsake nɔ ni. Kɛ otsake onane tuuntu. Too bɔ ni naa nɛɛ. Mi, Nii Akolɔtɛ. Mi, Nii Akolɔtɛ, miti mi. Akɛ migbɛi nɔ. Ona mi yɛ blɔ oo. Shi yɛ krakra. No hewɔ, mi tuuntu ni midamɔ shi nɛɛ, mina Osu Shɔ. Yao, yao, yao. Mina Wura. Yao. Mina Katamanso. Yao. Akɛ kɛji mi, mitsɛ bo. Akɛ naa, mɛi komɛi te shi eba yi. Tɔ bɔ ni amɛ, abɔle omɛ kɛ nibii nɛɛ. No, ni naa bo, ni okwɛ sɛɛ. Oto ablako. Ni oyɛ tsu lɛ mli. Ni akɛɛ bo bɛ tsu lɛ mli. Ni mina akɛ oyɛ tsu lɛ mli. Ŋkɛ bo yɛ sane. Nɔ ŋkɔ bo. Yao, yao, yao. Kɛ sane. So, lɛ bo dɔfɔ. Akɛ, kɛ otsɔ sɛɛ oha mi, Adobotsɛ, tsɔ sɛɛ oha mi, mitsɛ bo. Otsɔ sɛɛ oha mi. Kɛtee matsɔ shi, nɔ ni amɛlaa, ni ji Shipi Agbonua. Onukpa, etsɔ sɛɛ, ni shi ni abo ɛ. Ni shi abafɔ bo jogbaŋŋ. Shi ona he ko, no. Tswa nɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛni ashi mɛi? Nii Mawu, Naa Mawu. Nii Atofotsɛ. Fa okita ni okã mi lɛ, minu, ni mimɔ mli, matsu nii pɛpɛɛpɛ. Maye nɔ, esa akɛ okɛɛ. Wɔna bo Katamanso, na wa ŋmla so, na bo dɔfɔ. Na hiimeji nɛɛ mɔ tsi nɛɛ mi kɛ o. Ona okɛɛ mi, mimɔ mli, ni maye nɔ, wɔtswa, ni omanye aba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛni ashi mɛi? Nii Mawu, Naa Mawu. Nii Shipi Agbonua, ni ji etɛ nɔ. Mikã bo Nii Atofotsɛ. Ni okita yɛ Osu Ashinte Blohuŋ nɛɛ mli. Akɛ oshɛ nɔ kɛ mi fɛɛ, mimɔ mli, ni matsu nii pɛpɛɛpɛ, ni maha bo. Esa akɛ okɛɛ. Wɔna bo Osu Shɔ. Na bo Katamanso, na bo Aŋlaso, na bo dɔfɔ, na hiimeji nɛɛ ho. Eyo tsɛ mi, ni fo daa. Tsi nɛɛ ni yɛ. Baanyɛ okɛ flɔlɔ kɛshwa Ashinte Blohuŋ nɛɛ mli fɛɛ. Yao, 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 yao. Otswa nɔ omanye aba. Yao, yao. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛni ashi mɛi? Nii Mawu, Naa Mawu. Mi Nii Agbo, Shipi Agbonua, ni ji etɛ nɔ. Nii Atofotsɛ, oshɛ nɔ kɛ mi, mimɔ mli, ni maye nɔ, esa akɛ okɛɛ. Ewa na bo Osu Shɔ, na bo Katamanso, na bo Aŋlaso, na bo dɔfɔ, na hiimeji nɛɛ mɔ tsi nɛɛ mi kɛ o. Nɔ ni okɛɛ, ni maye nɔ. Shi efeɔ mɔ eje, kɛ mijɛ foi kɛba odamɔ amɛ. Oshwie mi kɛtsɔ agbo naa. Okɛ mi ha enyɔlɔi. Lala ŋkɛ bo yako kɛɛmɔ. Yao, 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 yao. Kɛ sɛɛ tsitsi, kɛ sɛɛ, kɛ sɛɛ tsitsi. Ayekoo, nɔ ni baaya bua bo, nɔ ni tsɔɔ bo. Enɛ sɔŋŋ kɛ fɛɛ, wɔkɛba lɛ nakai. Ao. Ao, nakai. Oh, okay. Oh, okay. Bɛ, congratulations. Ayekoo. Mɛni kpee mɛi kpɛ nɛɛ, bɛ, Auntie Kai Masa mi nɔ naa, lɛ ji mɔ ni naa nɛɛ. Ebi nu tuuntu ji mɔ ni atoɔ lɛ, bɛ, Shipi nɛɛ, ni ji Shipi Agbonua. Nakai. Lɛ ji mɔ ni naa nɛɛ, ni bɛ, mɛi kpɛ nɛɛ, ena, abɛ, wa je, nɔ shi, wa je, mɔ shi bɛ bi a je. Ni wɔmɛkɛ Adumankɔ 961 ji he ni nyɛkwɛɔ. Yoo.